Грездысь продуктас судзсяна и карын олысьяслы. Сыктывкарын воссис нӧшта ӧти фермерскӧй островок. Тайӧ площадка, кӧні неыджыд овмӧсъяс вермӧны вузавны ассьыс продукция. Паськыдджыка миян сюжетын. Воркутаса кӧръяй, Удораысь вый да нӧк, Кӧрткерӧсысь пӧжас. Тайӧ вузасянінас пыралӧм бӧрын зептӧд вермас ёна кушмыны. Карса войтырлӧн эм позянлун босьтны свеж да чӧскыд вӧлӧга. А видз-му овмӧсын зільысьяс вермӧны вузавны ассьыныс продукция. У нас основная проблема как раз сбыт, особенно у фермеров. Фермеръяслы зэв сьӧкыд инавны ассьыныс продукциясӧ, а ӧні найӧ вермасны вайны йӧв, вый да яй фермерскӧй островокӧ. И тані на пыдди ставсӧ вузаласны. Сёян-юаныслӧн географияыс Воркутасянь Луздорӧдз. Таӧдз татшӧм вузасянін восьтісны юркарса Орбитаын. И сійӧс вылӧ донъялісны йӧзыс да фермеръяс. Ӧд медым инавны тані ассьыд товартӧ, колӧ сӧмын шыӧдчыны регионса оператор дорӧ. Мы все эти затраты берём на себя абсолютно, да. Фермерам нужно только поставлять качественную продукцию и своевременно, и всё. Став рӧскодсӧ ми босьтам ас вылӧ. Фермерлы колӧ сӧмын ас кадӧ вайны свеж да чӧскыд продукция. Ӧні ми уджалам 29 овмӧскӧд. Но налӧн лыдыс пыр содӧ. Матысса кадӧ мӧвпалам нӧшта восьтыны татшӧм вузасянінъяс. Проектсӧ збыльмӧдысьяс чайтӧны, татшӧм вузасянінъяс ышӧдасны унджык мортӧс босьтчыны уджавны видз-му овмӧсын. А карса войтырлӧн век лоас позянлун ньӧбны Комиын вӧчӧм чӧскыд сёян-юан. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.